السلام عليكم friends, how are you? I hope you're doing well and I hope you are enjoying your time at home. It's a quick revision about simple present and present continuous. So please, if you have some problems with the rule, pay me your attention and concentrate with me. First, present simple، المضارع البسيط. من اسمه بسيط يا سابع، فنحن بدنا نتعامل معه كفعل بسيط بدون أي إضافة. يعني ما بدنا نحط مثل ما تعلمنا، we don't add is or are or am with the verb. الفعل بسيط، I play, you play. Okay، بس عنا فكرة واحدة بدنا نضيفها أو بدنا يعني نركز عليها. لما يكون الفاعل singular، بدنا نركز على فكرة ال singular، he or she أو it، بدنا نحط مع الفعل s أو es. ما أعتقد الموضوع فيه أي صعوبة. It's very easy. Look at the affirmative sentence. I play, you play, he plays, she plays, it plays, سمير plays. Good job. هلا ال negative, as you see here، بدنا بس نضيف don't or doesn't، وتعلمنا انه الجمع I, you, we بده ياخد don't، المفرد he, she, it بدها تاخد doesn't، والفعل بيضله stem، بيضله مجرد. Okay، افرضوا انه احنا بدنا نعمل question، WH question، بنحط ال WH في البداية، بعدين لازم نضيف does أو do. لا تنسوا does أو do يا سابع. بنضيف does أو do وبنحط ال subject، إذا كان you، إذا كان she، he، أمير، خالد، whatever. Then we complete the sentence. We have an example here. Where do you play tennis? Where do you play tennis? Where بالأول، بعدين do، بعدين you، بعدين play، بعدين نكمل الجملة. طيب، افرضوا اني انا بدي احكي هل انت تلعب تنس بشكل عام او دايما؟ Do you usually play tennis? Do you usually؟ فحيكون الجواب yes I do or no I don't. طيب، انتوا بتحبوا ال clues وبتحبوا ال key words، لهيك بدنا نناقش شوي ال time expressions، الكلمات اللي اذا شفتوها بالجملة رح تختاروا simple present. عنا often, sometimes, never, always, usually, every day, every Sunday, every month, once a week, twice a week, three times a whatever. وعنا مثلا on Mondays, on Tuesdays, on Thursdays. Okay, I think it's clear. Let's move to our lovely rule here, present continuous، مضارع المستمر. بدنا نحكي عن استمرارية يا سابع، يعني الآن عم بصير إشي عم بيستمر لوقت معين. حلو. Things that are happening now. Things are happening now، أشياء بتصير الآن. For example, I am playing. I لازم يا سابع أشوف إيش بيجي معها. بيجي معها am، بدنا نحط helping verb am. Playing، play حطينا معها ing. إذا شغلتين بدنا نحفظهم، بدنا نضيف أمرين للجملة. First, the helping verb, whether it is am, is or are, and we must add ing to the verb to become continuous. I am playing, you are playing. طيب، ال he وال she وال it or the singular subject. Good, he is playing. We add is because it is singular. Okay, let's go to the negative form. I am not playing. Very easy. We don't add anything, but we add not to the helping verb. I am not playing. You aren't playing. هون احنا عملنا abbreviation، عملنا اختصار. إذا انتم بدكم تستخدموا not أو ال not بشكل الاختصار مثل هون عنا you aren't playing. She isn't playing. Okay. Now let's go to the question. Very easy. بنحط ال WH question بالأول، نحط ال WH word، بعدين بنحط am أو is أو are بناء على ال subject. إذا ال subject عندي I فححط am، إذا she ححط is، إذا we ححط are. Very easy. بس الفكرة إنه إحنا بدلنا، جبنا ال am أو ال is أو ال are، ال helping verb، حطيناها في البداية، وبعدين حطينا الفاعل، وبعدين حطينا ال ing الفعل، وبنكمل الجملة. We have an example here. Where are you playing? Where are you? بس الفكرة إنه بدلنا، جبنا ال helping verb قبل الفاعل. بدكم تحفظوا إنه إحنا في السؤال بنبدل. Okay. time expression. إذا شفتوا يا سابع في الجملة ركزوا معي، now، now، right now، at the moment، today، listen، لأنه حتى بيكون عم بيحكي فبيحكي للي قدامه listen، look. okay، حتى في ممكن إذا شفتوا this، this time or this day or these days، كلها هاي بتدل على ال continuous. I hope it's clear to you, and after this video we will go إن شاء الله to do the questions in the student book.